Selamat malam, kita uji coba generator dengan stepper NEMA ya. Ini ada beban 10 watt DC 12 volt, ada 4 buah. Ini ada voltmeter, turun ke bawah. Ini ada turbinnya pakai kipas Sanyo ya, kipas Sanyo yang belakangnya itu. Tapi ini yang punya jet pump DAP 250 watt. Coba. Oke, kita coba nyalakan airnya ya. Bisa berapa? Oh, kenceng ya. Bisa 7,48 volt, 49, 4 buah LED bulb ya. Kurang terang sih, ini masih remang-remang. Sepertinya di turbinnya kurang kenceng, 7,50, 40 watt, jadi dia nggak maksimal, mungkin 20 watt atau 15 watt. Putaran sepertinya ini turbinnya kurang pas ya kawan-kawan ya. Oke, terima kasih, selamat malam.